Yan ang fake flowers. Ayan guys. Ayan. Yan aking mga fake flowers. At aking mga halaman. Ayan. May araw na. May araw na tayo. Ayan. Tingnan nyo. Pero, tingnan nyo yung langit, yung sky at uulan na naman tayo. Uulan na naman yan guys. Tingnan nyo. Maraming salamat. Thank you so much guys. Ayan. Malaki na itong aking kalamansi. Yan yung aking kalamansi. Malaki na siya. Yan. Maraming salamat. Thank you so much. Yan. Aking halaman. Oh, ulan na sa labas. Uulan na guys. Yan. Tingnan nyo. Uulan na yan. Then. Okay. Tayong 7 minutes. Thank you so much guys. King kalamansi. Yung may tumubo na kalabasa dito. Tingnan nyo yan. Yung kalabasa yan. Yan. Oops. Yan. Tingnan nyo. Kalabasa yan guys. Yan. Naman pa may iba. Dami yung bulaklak. Dami yung mga bulaklak. Ito na may lumaki na ang dahon niya. Lumaki na dahon niya. So much guys. Maraming salamat. Bye bye guys. Bye bye. Again na tayo. Thank you so much. Ayan. Ayan tayo guys. Maraming salamat. Thank you so much sa pagtambay. Ayan. 5 minutes. 5 minutes guys. Okay. Iwan ko pa ito. Natin halaman. Ito. Tingnan ko yun sa akin. Tumulog siya dyan. Yan. Bye bye guys. Bye bye. Take care everyone. Bye.